Well, When someone calls you up and says, I want to buy in, but I'm worried about relegation, what's the first thing you say to them? Um, make sure you get enough points to avoid it. <laughs> and because it is a sporting competition. All English sport is based around, you know, in any one game, you can only have one winner. If there's a winner, there's a loser. Mm -hmm. And every so often, we have that, uh, that, that other circumstance where neither team wins. That, but that's, that's, that's the game, that's, that's the beauty of it. And if you're going to look at the upside of promotion, you have to recognize there is the downside of, downside of relegation. And because the income between League One and League Two in particular isn't significantly different, you know, your crowd stay, your fans stay your fans, regardless of which division you're playing in. You know, they often say you can't change your team. So the first team you have is the team that you take through life with you. So there's, there's, there's actually a chance if you get relegated to division and then do well the year after, actually your crowds will go up on the basis that people like to watch success. So it's a risk that always needs managing. And that's what makes, you know, obviously, the game and the investment in English football a little bit more, a little bit more challenging. But it's actually where the risk-reward element, the reward element of doing well, and new owners coming in with new, with new finance and new ideas, often get, that, often get that leg up to be able to achieve it, Don.